Il y a la démocratie qui règne. Ngarombo Mwenyezi Mungu kari msekuwe. Kongo haparwa, Beit Salam ili wafanye mpango wa huwajila Yerusalemu. La kungumanyo la idéologie ya pili. Heli yamba ye ngwandzima, rifanye ngwandzima, rimsise pvontsi dayi no wandru wa mzingi. Yebo ne tsi yuko kwa badili haji. Ka mahakama ya kimbwalambwa. Hwangamiza yentsi si udjulana. Sha pvo tsi utsitunga, utsi hukumda bari kusi udjulana. Ya wa Kongo c'est Sambi, et Dossard, et Abu Ashraf, wakaya harumwa ikuyu. Waangalizi watukufu wahe le daho la Comores TV International, salama na amani nazimwendeleeni, kawaida, suka ya harumwa mpango wa tête à tête, yaani matso ha matso ndani nanyi, na harumwa matembezi ya usiku wa leo, rihundrana ndasi na raisi wahe mouvance présidentielle, yaani Ali Mze, ili handza ridjuwe zaidi, haukaya hari zindji ngazifushao shioni ya ukaya, leo kaba ngapvo shikundi shahe mouvance, ngapvo shikundi shahe comité de soutien, wadjau, numeni pvanu, Azali Assoumani, hamba ngwendo na uhimisa gouvernement ya numeni, wandru ika ngwandzo wangaliye, mndru nguhisi yaka unu zikaya, mbadili wa dhwamana sha amma halu hakima ngatombo kaya, remaniement, zo zontsi pia, ngatru hadisi ndasi no wandru ikao, hau ndasi ne mndru ikao, rende na umlahiki, usiku wa leo, nadi mwananyasi, Ali Mze Sito. Un clic pour voir la différence. Mwanama Ali Mze, ngarupveshela marahaba mendji ho mkubali wahaho ye mahadisi yahatru yaho usiku wa leo. Suala la mwando wakaya we mndru ikao upviri no pvira harumwa le daho linu ya ngodjuwe namna ikao, ndo masharti mbali na mbali ikao nde yakalantsiza wo mpango unu. Suala la mwando ikao ngaridjo huzisa, hunu Ulaya Farantsani, ngapvo comité de soutien, hau pvanu ngapvo mouvance présidentielle. Marahaba mendji, mwanama Fadel, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ikao ndo watukufu, ikao ndo muridungao harumwa e sauti ya CTI. Ikao le suala ikao nde ladja pvanu apvasa inu yamba mouvance na comité de soutien. Mouvance ni bale zidjanibu zontsi pia, ikao za parti, ikao zikaya, zionana, zionesa alama ya ukaya wadja pvanu, ikao warionesa kana omtsanganyiho yahe mouvance, ho mdjini Avignon, ikao ndo wakati wahe assises, yakaonesa kana wanadamu ngwao pvwadzima. Baada yapvo, ikao eshe ikao sha la Komori shadja wasuli hunu harumwa omdji wa Avignon, yakautsanganya e diaspora kamili, ikao wakautwalia harumwa ze nukta zakaufanyishiha, ze 51 doléances zakaufanyishiha, ikao e diaspora inikiwa 25, ndo wakautoa le funvu lahao wakautia harumwa inu rakahamba assises harumwa e sharia sha nyumeni ya 2000, rakaivoti inu ya 2018 inu. Donc, 19. Donc, riandzo rakahudja harumwa omkontsi unu wahe mouvance. Mouvance hudja harumwa upande wahe mouvance na comité de soutien. Comité de soutien inu ihimi ha ushangiria e daula. Ikao nde yezi ilio pvanu. Ngapvo ye mouvance ikao inu nde lishirika lakaubala e gouvernement. No wandru yahe mazama yontsi pia. Yapvo, baada kana si baki Marseille pvanu, si hundre taratibu izo, si zihantsi. Ndami ne mwanama fundi watru, fundi Abdul Karim, rihantsi comité de soutien yahe jeunesse. Ya ubalia ila maendeleo yahe 2030, ikao nde iya tilwa harumwa émergence yahe sirikali ya nyumeni, ne sharia sha nyumeni, yakaubadilisha e sharia sha Fomboni. Marahaba mendji hala maelezo mbali na mbali ikao ndo urinikao, ngarihisio ya ukaya, mwisoni pvanu, pvakaulindwa pvahezwa gouvernement meni, holiho, Colonel Azali Assoumani hende na ulapvisiwa ye Amine. Sha Wakomori kwatsushinda warambua hata mwanama Ali Mze, ha ukaya Wakomori, wahisi hama, namna ikao nde gouvernement yapangiha, mndru nguhisi ya ukaya, fa labda unu mbadili baadhwi za place, ya ukaya halu hakima ngaswamba remaniement, sha ketsi ila suala, hau ila ngazi ya honesa ka inu gouvernement ya numeni, yapvo ngamdjonika mithali, hama, ye waziri wahe ze habari za ndani, kadjadisiwa, kweli, ngapvo baadhwi ikao waroha sha ama, mndru nguhisi ya ukaya, ye gouvernement yakaulindwa, ntsi le gouvernement ikao, ndiyo wandru wakauhilinda. No, mwanama ngamfikiri kaya, ngaso pvondze, ngaso pvondze si ufikiri zindji, sha ama, rais wa daula, Imam Azali Assoumani, inu hatwalia ze ndrongoo ikao za lazimu zidungane he namna ikao yentsi yende usoni. Ngapvo zidjanibu zontsi pia zilo pvo hari pvala. Kadjafanya kana owandru wontsi pia. Pvanu o wakati ye wo mtwala ikao ngapvo ikao ikao yahe mouvance iliyo harumwa le djidji la Komori, na ridjwamba hususwani ndo harumwa e gouvernement, ikao nda ila mouvance, ngwatwaliyao, ngwaonao ze taratibu zidjo balia ho windji wahawo, zidjo endelea usoni. Yo tsi suala ika mimi leo mi ntsi harumwa e gouvernement, wala mi ntsi Komori, sha ngamdjuo ukaya eze ndrongoo heli zendao, ngazendo heli namna ikao wanadamu wontsi pia ngwazikubaliyo. Ngapvo bila shaka mihono yo mili, ngapvo mhono mme, ngapvo mhono mshe, ngapvo wandru wambao ukana tsi djau, walo ndziani, sha kwasione taratibu opvandza ndzoro waswili. Eka leo pvo hantsi wa mndru, ya mtaalamu, ya ushinda, ya bale ze ndrongoo izo, ngamfikiri kana, yapvo kadjapvwewa hama nde heli kao kadjapvwewa heli yandisa ze ndrongoo, he hata riwaswili daraja inu. Ngamfikiri ya ukaya haya la maelezo ikao ndo ndao na unika wa Komori, ikao zinyakati zinu waridungao ngayo hangayo, ngazendao na waeleya ha namna ndjema. Mwanama Ali Mze, haina mfumbili, apva ngarudjundjia mbapvi harumwa ula mkontsi ikao ndo mlo nuwo hunu Ulaya Farantsani, haina mfumbili, ngazwandziwa harumwa ezi magazeti mbali na mbali, baadhwi mndru nguziono, zaidi ya wanadamu 300 ngodao na wonana harumwa ye ntsi ya Farantsa. No ye masharutwi yahawo ya ukaya eka ngwandzao hakika wandru waziye madaimano yanu, ngebidiyo Colonel Azali Assoumani yasundzuhe harumwa yezi, yarentsi wongoza entsi harumwa igozi sha nvu. Zozo tsi pia, zozo ngaridjo zindjia, sha ndihore ndao. Sha mimi zina kandza nihuzise mwanama Ali Mze. Ngu amini ya ukaya ye Komori ngenshiyo harumwa udziro kiasi utosha zinyakati zinu ikao ngebidiyo daula washinde waelewe izo ikao ndo maranya wandzao hau? Hayi. Ngamfikiri ukaya bo mwanama Fadhili ngwandzo ndjie harumwa upande wahatru sisi e diaspora heli lilo hunu. E diaspora heli lilo hunu, o wandru ikao leo ngwaona wana mfumbili. Ngwaona haki wafanye maandamano harumwa ntsi ya kisharia. Ngwaona haki wambe izo wafikiri rohoni hawo. Sha kedjaziya ukaya yapvo e daula no wanadamu ikao ndo walo pvanu. Kabla ya mwanama Ali Mze wedja henda hata hule. Ani, yo haki yahawo. Ngaridjuao e tafauti iliyo baina yo haki yahawo na izo haki, ani, yo, izo wajibu. Izo ndrongoo mbili zo tafauti. Ze madai ikao nde zidaiwao no wa Komori ikao ndo wadjihundra ho pvondze. Ngo amini ya ukaya yanu madai ya haki? Akutsu amini. Ntsu amini mana ketsuonesa madai ya daula. Ketsuonesa madai ya uonesa kana e daula ngiyo ya pewu. Sha ngiyo madai ya ukao kwatsi harumwa yezi. Asha wanadamu ngwafungwao. Utsiwaze, mbawa za matangazo zindji zibalwa, ani yapvo ngapvo nafasi ya yapvo. E pvanu udiwaza Farantsa. Udiwaza ukana ngapvo wandru ikao wafanya maandamano pvala wafungwa. Udiwaza zila. E ngwambo kana zila zo haki. Nungu hodo Farantsa ihori enshiyo. Ngapvahisabulwao wandru kume naya, randzi ndo wakati ikao ze ndrongoo zinu zadisa wasa, wafarikiana ne dunia, ngamwaminio. Ye udiwaza ukaya leo eka uroha udjo undreme, yapvo mdjo ka urantsi undreme mimi nende, sha bo wenshi. Mwanama Ali Mze, karidja djeri shindane, sha ama ele suala likalibaki he namna inu, ubulia utimizi, ndo ukaya, ngo amini ya ukaya ze mbwana ikao nde ziwaniwao no wa Komori ikao ndo walio ho pvondze, ha utsaha ye ntsi yenshi harumwa unafasi ya iranya yenshi harumwa unafasi ya ye, nana wadjao wa Komori ikao ndo waenshi ho pvondze waenshi harumwa unafasi ya ngaridjo unafasi ya wo, upange namna mizi. Ngo amini ya ko wandru wane ze madai ikao ndo wazidaiyo. Zinu madai ya haki, ngotsanganyiho pvadzima nao, hau ngono ukaya yantsi madai ikao ngebidiyo rihundre haki hama nda zinu. Ilo suala muhimu, waluzisa yapvo, mana ngamfikiri ukaya randzi 2016, randzi siku Azali yatowa, yakao yenda yakao prononcer. Heo élection yahe, yasa yawaswili harumwa e daraja uraisi yadjarenga kana ngamtsauo. Mimi Azali, nuono wa Komori wontsi pia, rireze voti zinu, ili ka e sharia shinu ngaridjo shibadilisha rionese pvanu rendao. Wa Komori washemeza mba, narende. Hata mengoni mwa mono, zikwangu mdjomba hangu zile, aka mengoni mwa ho wandru, wayapvo wakaufanya sharia shila, mana hakaya pvarumwa ruka hunu raka urenga mvio, yende hula, yende hasi harumwa mwezi na ntsihu, hafanya ze ndrongoo zila zontsi pia nde nuwananya. Wontsi pia, warikubaliana, ritsanga hunu si diaspora, ritsanganyiha sontsi pia hunu, rifanye assises zila, hunu, rifanye sharia, ribala rende rihantsi hula, ridja rireze voti, riwaswili harumwa e daraja hama nda inu. Ikao le suala laho ngo uziso hukaya, e pvala ngamkubaliyo ze ndrongoo zila, ukaya leo Azali ngwendo ze ndrongoo ndjema, e tsi le heliyo kwezi. Ndapvo ngapvo tsikandza nuhambe ka ze ndrongoo zile tsi nde rasopanga sontsi pia. Leo inu ekena ukiri, mwanadamu yambe ukaya, Pvanu pvo natsirengwa nilo plasini pvanu, na ntsodjo nheze mafana. Lele djimbo la mafana, mafana. Donc, halafu, haina usiku, ngapvadjo wandru wahimi pvala, wafanya hama e Beit Salam ngiyo Place d'Aix. Wafanya hama pvala, e investiture ngiyo Place d'Aix. E pvanu hazi heli no tandi, mana ngwadjuwa ukana ngapvo wanadamu ikao, kwadjaka utsaha harumwa yezi, sha ngwatsahao amani. Azali hadja ne amani. Kapvadjatsi hadamu, alhamdulillahi rabbil alamina, wandru zatru, walo Komori, ngwao harumwa amani. Sha rikantsi hunu kana, owasa ngwabadilishiwa, zenyi wengo hambilwa ukana, namdjuhe, namdjuhe. Bahi le funvu walo nalo, ngwasi ngwamba ka wandru wanikwa mapesa, kwatsina projet ya urambia, si rilo hunu. Sha e projet liyo, pvanu pvadja madjuni ya mapesa, na pvanu ngapvadja. Ntsu ele wona kana yapvo ngapvo politique, ikao ifanyishihao Farantsa. Ntsu iwona. Ndemena ko wa uwono kana juzi, wandru wandisa ruha pia. Parce que inu faida za intérêt za wandru personnellement, wandzo wamenye wanadamu ikao hunu, wawamenye uwengwe. He maesha hao wayaroshiya hunu. Mshindi mrambwa yala maelezo mbali na mbali ikao ndo yatekeleziwa harumwa le suala ikao ndo lo nenda na usisa pvanu, na hamutaswari mwananyasi Ali Mze ngoneso ya ukaya, e namna ikao ndo pvadelo ze haki hauyu, e namna ikao ndo ze haki zishemeleziwao, ngufikiri ya ukaya ABC, pvala tsi ndo pvanu raka ubidi rishemeze ze haki na hama nde namna ikao rono baadhwi za mifano ikao ndo razitowa. Le suala ikao ndo ndjo uzise mwanama Ali Mze holiho ula wakati ikao ndo rakaziwa ngwendao na ukuba, nde namna ikao ndo mwandzao mbehe le twaifa la Komori. Inu ngiyo na tafsiri nde, sha ama ngamdjo muzisani ha ukaya, ngamfikiri ya ukaya, haina mndru harambua, e namna ikao ndo daula yakahandza ipvehe Komori, rangu ndo usiku she djundu sha Kenneth Shahara. Baadhwi ya wa Komori, kwatsina makazi. Baadhwi ya wa Komori, le, ngadjo hamba ha luha ya kimanga, économie, le tumo lahao, lende na utolwa manani. Fikira ndrini, hau shwabaha ndrini ikao, ndisho raona ne daula yahatru. Ewa, ngari, eza handani ngamshukuriye e daula ya Komori. He namna ikao wazihimilia, mana karatsusifiwa ndrongo ratsona sha riwono, wadjuha, wandjia harimwa ezisiwa zontsi za kikomori, waonesa okana omhono hao, yawo waona, hau wadjulia unono hao, hau wadjulia za wahundra, ne ekonomi zahao, ngwao udjuma na utwalia, ne misaada ikao indjiao, ho harumwa o wanadamu ikao ndio. Ba hata mimi muzambo ha, mimi, ngami hunu, sha ngamdjuo ukaya o wandru zangu, o wahundriana ha mtsu wamba ho mdja Fumbuni, katsone mapicha, ila ndrongo ifuraha nkuu, hosoni mwa Wakomori, nano wakao ndo wahundrana le kafalila walo hunu, waonesa, nane le zadjiri zontsi pia, ngarombo Mwenyezi Mungu tsiparo djiri tsena, sha ngarishukuriao he daula he namna ikao ndo yafanya. Ikao ndo pvandra ndzore onese, ndo udzima wa pvwadzima wanadamu wake pvwadzima, waonese hama nda zile hama ndizo raisi wa he daula yafanya, na ino wananya, nizo ikao ya usheleao, no usikitifu ya zinu ngo zadjiri, ikao la kudrati lillahi ndi yafanya zila, sha ula tsi ikao, lila yezi. Apvenge, bashe wanadamu ngwahundro maaswi, ha ndrongo zindji zindji, manunu wakati ikao, zenyi wenge za wanadamu, ngizo harimwa mbadilisho, hau pvamu wa ndrongo zindji, apvenge karina ushinda nihonese ndrongo wo ikao zilo ghaibuni Mwenyezi Mungu, nizo mwanadamu kaudi yandzo wasilishe, heze ndjema insha Allah. Marahaba mwanama Ali Mze, wangalizi watukufu ikao ndo mridungao, ngamfikiria ukaya ngamhundrao maelezo mendji uhusu e namna ikao nda ila, soit des mouvances, hau des comités, namna ikao ndo wahutadjao, namna ikao ndo wafikirio, namna ikao ndo mashisho yahao, wanonga nao. Mwanama Ali Mze, harumwa le daho linu ilo Comores TV International, rika rihulalika harumwa mpango wa bangwe la siasa. Ikao ndo mpango wa mwando wahe le bangwe la siasa. Harumwa mwaha shwi na madjana shenda, ani, harumwa mwaha 2018, unu dahoni. Huzonesa ya ukaya ye Marseille ngwadjo hwenda na ulahiki ye consul. Huonesa barnamaji zindji zatrilwa ndziani. Ikao ngombo owandru wadozikomea hosoni. Mdzadze hatru Jamila Wali Swalihi hazonesa ya ukaya netsofuha ngera mbeshu. Farid Swalihi haonesa ya ukaya narihime rangalie sha eba kweli ze ndrongo izo. Uhundra wasuli makati yanu, e nyumba ihulwa, kedjahulwa, ngapvadjao, kapvatsuhudja, ila consul. Sha badala ka wandru ngwahundrao, tsa ngwatsaho dalao. Wahundru, wandru warudi wahundru, hembuki ndro wadjidjuma ila. Na nde le fuho ikao lohenda na uhalalisha zinu swarafa mbali na mbali zahe zi association hau zi entreprise zo masiwani. Ngasina muda pvanu. Ngaridjo subuti rambe mwaha, iba ya milango, ko association, ko mndru binafsia, yandzao yende na ukamilishe mijarada iyo, na wowo ndo wako ukamilishe mijarada iyo, ya iparisao. Eba pvo ngari rohao hongamani mwanama Ali Mze. Marahaba mwanama Fadel. Eka nyi watrangazadji ngamdjo ni permettre mbapvi nambe mana ngapvo ikao ngami hule nanyi no, na ine Komori. Kedjatsongesa ukana eka leo ngamtsongo djuwa ze ndrongoo zipvirao Komori. Ndo ukaya ngamdjo hamba ezilo important hangu dju, mana ngiyo hangu dju nanyi. Mwandisa harumwa ndrongoo za mouvance, mdja harumwa upande wa consul, eridja harumwa upande wahe association iho Komori, ikao katsuhundra mwango wapvira wafanya ze ndrongoo zahao. Tsidjao kwezi. Donc, mimi ngamwandzo nieleze mbapvi. E consul inu ngasina takriban maha 20, hata hundra maha 30. Eni hadja pvanu yetso amba le djimbo dzima. Wa wandru wakaula pvanu etabiha wenda hata Paris. Idja pvwa hantsiwa honoraire. Ani consul honoraire, hantsiwa mzungu pvanu. Na ngamdjoka na randzo siku ikao Azali yashemeleza, ikao rais wa daula, ikao yashemeza, yamba ukaya e Marseille, iyo ngandzo ike au cœur du gouvernement, mana nde she isiwa sha tsanu. Zo mzishiya, harumwa stade Beaumer, hazamba. Yapvo leo, eka hafanya geste, hafanya, hahule nyumba inu, hadja nayo, haihantsi Marseille, karidjambiwa, sha izo riwono. Ba hata mi uzambu tsika miongoni mwa ho wandru ikao yapvo wakaufanya, wakaurenga, warenge ze la clé, ne signature ya huissier du tribunal. Yapvo mimi, yo mtolo ushahidi uwo. Azali hafanyile Marseille funvu kuu, harumwa maha mengo yapvira. Yapvo randzi wakati hadja kandru ngwambo kani tsofu haya ndzu kondze. Yapvo Azali utsi mndru kao ya paro hamba, ke karende. Mana ngapvo tsa zila zakahambwa pvala kana ze nyumba zakasa zidjopvulwa, wandru ngwadjoka djau, ngamdjoka bien, pvanu wakati usa udja, karidjaona hata ndrongoo. Sha hazamba wo stade Beaumer, kazidjarenga hata maha miraru, hau maha mili, consul wasuli pvanu. Ngasina twama ndjema kana nane consul djo ruma pvanu, ngudjo mdja naye pvanu itso hali. Ngamdjo ruma upande wahe mouvance, comité de soutien, ne mouvance. Pvanu eka usha comité de soutien, yapvo iyo mouvance. Yo kausha mouvance, yo comité de soutien. Sha pvanu ngapvo taratibu, ikao wandru wa organiser uze ndrongoo zinu, ikao, mimi ngamsubutu nizambe, mi nde mwanadamu natrende wahanda, nashemeleza Azali na raenise o wa Komori, hautsaha rende usoni sha karina ukantsi harumwa mtsambaliano. Radja harumwa daraja yahe mouvance hunu mdjini Marseille. Haizo kwezi. Ngamina fikira ndjema ukaya ngaridjo waswili e mahutadji yahe consul hunu Marseille. Ngamdjo harumwa daraja yahe ze association, ze entreprise ni ze association. Pvanu leo, mone mwananyanyi, hashemeza ha ndrongoo ikao de diaspora positif, hashemeleza ndrongoo ya uka de économie yaho wa Komori no misafara. C'est bien beau. Yapvo mkarundru mwanadamu, hama ndo nguresheleza izo rakautsaha hunu Komori randzi hale. Ayi hunu Farantsa, pardon. Hunu Farantsa rikautsaha de, hama ndiyo. Sha ngapvo hindru sha manque o wandru kao, wasalito wandru kana, na mtsahe ya ze avion zipvuhe ne ndrini. Ngapvo hindru shambwa mathématique lazimu ifanyiwa intérieurement. Inamna hindrini, hata ridjo kaushina si karitsina production, harumwa entsi yahatru. Iyo wanadamu kwatsuelewa apvo. Donc, lewe rais nguone ze ndziya izo. Hakubali ukaya ngapvadjo henda na ndziya ya taratibu iho isoni rendao, rifanye ze ndrongoo zinu, neli wa Komori wasitabi. Wangalizi watukufu, ngamfikiri ya ukaya yala maelezo mbali na mbali ikao yarinikiwa yo ni Ali Mze, yaani Citron, rishindi rirambwa pvanu ikao ndo rabidi ripvembe hele suala lahe mouvance, waswili wadjau, nane comité de soutien, tsibahi wadjau, msidwazi ya ukaya, rihadisi mbapvi ya namna ikao nde gouvernement ya numeni ikao ndo yahantsiwa. Nana ula mwendo ikao ndo lono wa Komori walio pvondze, haswa ndo wandru ikao washangiriao zila fikira mbali na mbali za Colonel Azali Assoumani. Yapvo ngarombo Mwenyezi Mungu, harumwa zi makati yadjao, rishinde rionane, nana mada indrwadji, nana wanadamu wandrwadji, insha Allah, eka khalqa al-mauti, harris.